يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين، سيدنا ونبينا وحبيبنا وقدوتنا وإمامنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستن بسنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Укхо шархь даьчо хьадоаладу цу Абу Бакр ИсмаӀила аьнна долаш дола дош: «خلق آدم بيده». Адам кхеллар Дала ший кулгаца. ТӀаккха далилаш хьакхувл укхо: АллахӀ سبحانه وتعالى цо ший Къуръан тӀа кулг хьоадар, Элчано صلى الله عليه وسلم хьадисашка кулг хьоадар хьадувц укхо. Укхо хьадоаладаьча хьадисех, сахьихь долаш долча хьадисех дар, лакха волча Даьла аята тафсир деча метташка: «وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون», йоах Дала. «وما قدروا الله حق قدره». Из АллахӀ, цун боарам бензар царна, цун боарам бе безача тайпара. Из АллахӀ лерхӀанзар цар, из лерхӀа везача тайпара. То есть цунна низ, из воккха хилар, из чӀоагӀа хилар, из низ болаш хилар, из массадолча хӀаман тӀа низ кхоачаш хилар ха дезача тайпара ханзар царна. «والأرض جميعا قبضته يوم القيامة». Из лаьтта цу лакха волча Дала хьалоацаргдолаш да къематдийнахьа. «والسماوات مطويات بيمينه». Сигаленаш хьахьоарчаергья Дала ший аьттувлица. سبحانه, цӀена ва из АллахӀ, цу кераста наха цунах дувцаш долча хӀамах цӀена ва из, массадолча цунна стом мел боацача хӀамах цӀена ва из. «وتعالى», лакха ва из, «عما يشركون», цар ширк деча хӀамах. Ибн Жарира дийцад укх аята тафсир деча метташка Ибн Ӏаббасах, цо аьлар аьнна, رضي الله عنهما, АллахӀ раьза хилва царна: «أن الله جل وعلا», АллахӀ, сийдолаш лакха вола АллахӀ, «يقبض سماواته وأرضه». «سماواته وأرضه». Сигаленаш а, ший из лаьтта а, ший хьалоацаргда Дала къематдийнахьа, «بيده اليمنى», ший аьттувлица. «وتبقى يده الشمال فارغة». АьрдигӀ паргӀата хургда. «وإنما يستعين بيده الشمال من كانت يمينه مشغولة». АьрдигӀаца хьано ду хӀама, аьттув занятый хилча ду обычно. Иштта аьлар йоах Ибн Ӏаббаса, رضي الله عنه. «وهذا لا يجوز أن يقال بالرأي». Ер тайпа дош ала йиш яц шийна хетарах саго. Хетарах ала йиш йолаш дац ер. «أو بالتفسير», е аята тафсир деш а шийна хетарах ала йиш йолаш дац ер. «يجب أن يكون هذا موقوفا», Элчангара хьа ца хезаш, صلى الله عليه وسلم. Далил долаш, Элчангара хьадена далил долаш мара ала йиш яц ер. «موقوفا على الوحي», вахьин тӀа дийгӀа да ер, вахьи ца хилча, АллахӀагара хьа ца дийша ха йиш йолаш дац ер, лаьттача наха ала йиш йолаш дац ер. «الذي أخذ عن رسول الله صلى الله عليه وسلم». Элчангара хьахеза вахьи хилча мара алац, Ибн Ӏаббаса а дац из, из хилча мара. «وفي صحيح مسلم», Муслим сахьихь долча, сахьихь хьадисаш долча жайнагахь да ер хьадис. МалагӀа? يطوي الله عز وجل السماوات يوم القيامة. Лакха волча АллахӀа сигаленаш хьахьоарчаергья къематдийнахьа. ثم يأخذهن بيده اليمنى. Хьахьоарчаяь, аьтта бе йохкаргья цо уж, аьтта кулга бе йохкаргья цо уж. ثم يقول, тӀаккха аргда Дала: أنا الملك، أين الجبارون؟ Со ва паччахь. Мичаб тхьовра низ беш, наха низ беш, чӀоагӀа хиннараш мичаб? Хургбац чӀоагӀа бар цу хана. أين المتكبرون؟ Курал еш хиннараш мичаб, аргда. Саг хургвац. ثم يطوي الأرضين بشماله. ТӀаккха лаьтташ, ворхӀ лаьтта хьахьоарчадергда Дала аьрдигаца. Ший аьрдигаца. ثم يقول, тӀаккха аргда: أنا الملك, со ва паччахь. أين الجبارون؟ ЧӀоагӀа бараш, низ беш хиннараш мичаб? أين المتكبرون؟ Курал еш хиннараш мичаб? Хургбац. فأثبت الشمال لله جل وعلا. ТӀаккха Элчано, صلى الله عليه وسلم, хьадисагахьа аьрдиг хилар хьахойтт. وقول بعض أهل العلم في كلمة الشمال. Аьрдиг аьнна аьлча, цхьаболча Ӏаламнаха цу дешагахьа аьннад, цхьа Муслима хьадисашка хьадена долаш дола дош. Из шимал яхар, аьрдиг яхар, из шаз да. Из саца дац. Из цхьа исключени йолаш хьадена дош да из. غير صحيح, из нийса дац аьнна. ХӀана аьлча АллахӀа аьрдиг да аьнна ала йиш яц аьнна. فهذا ليس شذوذا, ер шаз долаш дац, ер цхьан саго аьнна, иштта кхычар ца оалаш хьадена дац ер. وإنما هو تأسيس, хӀама соцадеш да ер, وأصل, основа я ер. والشاذ كما هو معروف, шаз هو ما يخالف الثابت, сацачунна духьал долчох мара алац шаз, нийсача наькъа тӀара дӀадаьнна да ер, аьле. فإذا جاء حديث يخالف ما هو ثابت, бокъонца саца долча хӀаман духьал хьадис дича, тӀаккха оал цунах шаз. معلوم, ховш дола хӀама хьадис. يقال عنه شاذ оал цунах. وهنا لم تخالف كلمة الشمال, аьрдиг яхаш дола дош, из цхьаккха сахьихь саца долча хӀаман духьал долаш хьадена дац. Цхьаккха хӀаман. ثم إن الاستدلال بقوله كلتا يدي ربي يمين, аьнна хьадена хьадис. وكلتا يديه يمين, цун шаккхе кулг аьттиг да аьнна хьадена долаш дола дош, цу Муслима хьадисагахьа. ليس صحيحا على هذا المعنى. Цу маӀан тӀа нийса дац из. Цу маӀан тӀа нийса дац. الذي قاله, цо аьннача маӀан тӀа. بل هو خطأ قطعا. Хадда гӀалат да из. ХӀана аьлча, لأنه فهم من هذا أن كلتا يدي ربي من ناحية واحدة. Шаккхе кулг цхьан оагӀорахьа долаш санна хул из тӀаккха. تعالى الله وتقدس, лакха вола Даьла лакха ва, шийгахьа эшам хинна болча хӀамах. وهذه شبهة, ер гӀалат да. لأن معنى وكلتا يديه يمين яхар, шаккхе кулг аьттиг да цун яхар, хьаденар, أن كلتا اليدين طاهرة, шаккхе кулг цӀена да лакха волча АллахӀа. Обычно нах деш хилча, сага кулг хилча, цо аьрдиг бӀеха чамагахьа ма леладой. Шаккхе кулг цӀена да, كاملة, кхоачаш да, تامة, дизза да, لا يلحقها نقص, цхьаккха эшам болаш дац. Обычно ши кулг долча саго аьттиг чӀоагӀа хул, дукхагӀа хьале аьттиг чӀоагӀа хул, низ болаш хул, цӀенача хӀамагахьа леладеш хул, аьрдиг слабее хул. АллахӀа дар иштта дац, АллахӀа дар наьхачарех тара дийша долаш дац. АллахӀа дар шаккхе камил да, шаккхе низ болаш да. لا عيب, ولا عيب, цунгахьа цхьаккха сакхат доацаш. وليست كيد المخلوق. Дала кхеллача хӀаман кулг мо дац лакха волча АллахӀа дар. يمينه أكمل من شماله, аьттиг чӀоагӀа долаш, аьттиг низагӀа дикагӀа долаш, низ болашагӀа долаш, иштта дац АллахӀа дар, АллахӀа дар цхьаккха эшам болаш дац. والله جل وعلا يخاطب العرب بلغتهم. Лакха волча Дала Ӏарбашка къамаьл хьадеча хана, Къуръанца дой а, Элчан хьадисаца дой, صلى الله عليه وسلم, уж кхетаргболча хӀаманца ду. Ӏарбий кхетаргболаш царна, царна ховш болча меттаца ду лакха волча Дала. ТӀаккха, فهم يعلمون ويعرفون أن اليمين أقوى, царна ма хой, аьттиг أقوى, чӀоагӀа долга, من الشمال, аьрдигара. Цудухьа аьннад из. كلتا يديه يمين, шаккхе аьттиг, шаккхе чӀоагӀа да цун, шаккхе низ болаш да цун, шаккхе кхоачаш да цун яха маӀан да цун. ولهذا قال, лакха волча Дала йоах цудухьа: ولو تقول علينا بعض الأقاويل. Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьлагара хьадийнар мара нахага хьааьннадац. Цудухьа Дала йоах: ولو تقول علينا بعض الأقاويل. Тхона тӀехьа цо, Элчано, цхьаъ тхогара доацар долаш хьааьннадаларе. Хьааьннадаларе. لأخذنا منه باليمين. Оаха аьттув лоацаргвар из, хӀана аьлча чӀоагӀа лоацаргвар из яха маӀан да цун. Аьттув лоацаргвар яхар, чӀоагӀа лоацаргвар из. أي الأخذ القوي, чӀоагӀа лоацаргвар из. ثم لقطعنا منه الوتين, тӀаккха синпха кхоадабергбар оаха, йоах Дала. فعلى كل حال, хӀанз вай фуннагӀа дувце, укх аяташка хьежача, укх хьадисашка хьежача, لربنا يدان كاملتان, лакха волча АллахӀа ши кулг да кхоачаш долаш, تامتان, дизза долаш, لا يلحقهما نقص, цхьаккха эшам боацаш царгахь, ولا عيب, цхьаккха сакхат доацаш. تعالى الله وتقدس, лакха вола Даьла цӀена ва, сий долаш ва. يقبض بهما ويبسط بهما. Цу ши кулга ший хьашт дар хьа а лоацалаш, ший хьашт дар дӀа а доаржаду. ويفعل ما يشاء, шийна лайнар хьа а ду. وثبت في الصحيحين, шинна сахьихьагахь, Бухари, Муслим сахьихьагахь сецад, عن عبد الله بن مسعود, Ӏабдуллахь бин МасӀуда хьадийца, أنه قال, Ӏабдуллахь бин МасӀуда йоах, أنه قال: كنت مع النبي صلى الله عليه وسلم. Элчанца вар со, йоах, цхьана дар тхо, йоах, Элчанца. فجاء حبر من أحبار اليهود. ЯхӀудашха, иудейшха Ӏаламнаха цхьа Ӏалам саг хьавера, йоах. حبر оал иудей Ӏалам сагах. Цхьа Ӏалам саг хьавера, йоах, Элча волча, صلى الله عليه وسلم. قال, цо аьлар: يا محمد. Эй, Мухьаммад. Цар алац: يا رسول الله, алац цар, يا محمد, оал цар. Эй, Мухьаммад, аьлар, йоах. إنا نجد, тхона корадоагӀа, мичахьа корадоагӀа? Товрат чу. Тхона корадоагӀа: أن الله يجعل السماوات على إصبع. Лакха волча Дала къематдийнахьа сигаленаш оттаергья цхьан пӀелга тӀа. والأرضين على إصبع, лаьтташ оттадергда цхьан пӀелга тӀа. والشجر, еррига гаьнаш, хенаш оттадергда على إصبع, цхьан пӀелга тӀа. والماء, деррига хиш оттадергда, والثرى, топпар оттабергба على إصبع. ГӀум, топпар. وسائر الخلائق, юхе диса халкъаш оттадергда على إصبع, цхьан пӀелга тӀа. فيقول, Дала аргда: أنا الملك, со паччахь ва. Иштта ма дий тха Товрата тӀа. Иштта ма корадоагӀий тхона, аьлар, йоах, цу иудей Ӏалам саго. فضحك النبي صلى الله عليه وسلم. Элча велавелар, йоах, صلى الله عليه وسلم, حتى بدت نواجذه, кхалаш гучайоахаш. Кхалаш гучайоахаш велавелар, йоах, Элча, صلى الله عليه وسلم. لقول الحبر, цу иудей Ӏалам саго аьннача дешах. ثم قرأ رسول الله صلى الله عليه وسلم, тӀаккха Элчано дӀадийшар, йоах, ер аят: وما قدروا الله حق قدره والأرض جميعا قبضته يوم القيامة والسماوات مطويات بيمينه سبحانه وتعالى عما يشركون, яхаш дола аят. وما قدروا الله حق قدره. Цар лархӀанзар АллахӀ лархӀа везача тайпара. Цун боарам банзар цар боарам бе безача тайпара. والأرض جميعا قبضته يوم القيامة, деррига лаьтта цо хьалоацаргдолаш да къематдийнахьа. والسماوات مطويات بيمينه. Сигаленаш цо хьахьарчаергья ший аьтткилгаца. سبحانه, цӀена ва из Даьла, цунца тоам мел боацача хӀамах. وتعالى, лакха ва из, عما يشركون, цар ширкал деча хӀамах. وثبت كذلك قوله صلى الله عليه وسلم. Иштта сахьихь долаш сецад Элчан дош, صلى الله عليه وسلم. Фу йоах Элчано? Ер Муслима дийца сахьихь долча хьадисагахь да ер. Ӏабдуллахь бин Ӏамра хьадийца: إن قلوب بني آدم كلها بين إصبعين من أصابع الرحمن. Адама тӀехьенах мел болаш болча наьха дегаш шин пӀелга юкъе да, лакха волча Даьла пӀелгашца шин пӀелга юкъе да. من أصابع, къахетаме волча АллахӀа пӀелгашца шин пӀелга юкъе да. كقلب واحد, цхьа дог долаш мо. يصرفه حيث يشاء. Шийна лайнача оагӀорахьа дӀа-хьа хьовзаду Дала из дог. Шийна лайнар нийсача оагӀорахьа дӀахьовзаде нийсду Дала. Шийна лайнар юха мача хьахьовзаде, юха наькъа тӀара доаккх Дала. فإذا, тӀаккха, له يدان, ши кулг соцаш да, وله أصابع, пӀелгаш хилар соцаш да, يقبض بهما, царца Дала шийна лайнар хьалоац, ويبسط, шийна лайнар дӀадоаржаду, كما قال صلى الله عليه وسلم, Элчано аларах тара: إن الله عز وجل يبسط يده, лакха волча Дала ший кулг дӀадоаржаду, بالليل, бийсанна, ليتوب مسيء النهار, дийнахьа во хӀама деш саго тоба дергдолаш. Цунга тоба дайта Дала. Тоба де бокъо лу цунна Дала. Цо тоба дерга хьеж АллахӀ. ويبسط يده بالنهار, дийнахьа кулг дӀадоаржаду Дала, ليتوب مسيء الليل, бийсанна во хӀама деш саго дийнахьа тоба дергдолаш. حتى تطلع الشمس, малх хьалкхетталца, من مغربها, малхбузера малх хьалкхетталца из тоба къоабалду Дала. Дийнахьа къа даьчундар бийсанна къоабалду, бийсанна къа даьчундар дийнахьа къоабалду Дала. Ер хьадис Муслима дийцад ший сахьихь долча, сахьихьагахь, сахьихь яхача жайнагахь. Абу Муса ал-АшӀарис дийцад аьнна. فهذا من الكمال, лакха вола Даьла низ болаш хилар, кхоачаш хилар да из. أما أهل البدع, бидӀат лелабеш бола нах, فلا يقبلونها, цар къоабалдац, из саг, нах, халкъах тара вар да из, АллахӀ цунца да аьлча, АллахӀ да аьлча, дац мишта оал? Халкъах тара дац, халкъий кулгах тара дац, вайна сурт отталургдолаш дац, вайна боарам болаш дац, вайна мишта тховдолаш дац, вай представить де йиш йолаш дац. Цхьаккха Дала кхеллача хӀамах тара дац, бакъда да аьнна Дала хьааьннад, Элчано хьааьннад, صلى الله عليه وسلم. ولهذا سموا من قال بهذا, ер Дала, Элчано яхаш дола хӀама бакъдеш наха цар оал, وقبله, из къоабалдечар, وآمن به, цунца иман диллачар, واعتقده, цунах тийшачарех, مشبهة, مشبهة, АллахӀ тара веш бараш ба уж, халкъах тара веш ба уж, вай лорадолда АллахӀ, из халкъах тара варах, халкъах тара вац АллахӀ, ليس كمثله شيء, из саца да, бакъда Дала да аьннар, Элчано да аьннар, صلى الله عليه وسلم, долаш да, АллахӀ дац аьннар, Элчано дац аьннар доацаш да. أقول لكم قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.